Eða svona þegar þú lítur bara verið í skýjunum með þetta? Nei, ég er nokkuð ánægður. Nokkuð sáttur? Nei, nei, þetta eru mjög sátt. Þetta ekki það sem ég regnaði með. Alls ekki, ég regnaði alveg með að við myndum spila vel og allt það, sko. Ég erfitt að segja, við byrjum þetta náttúrulega ríkalega vel og fílingum krafti og þeir fundu að snemma að þeir áttu erfiðan dag. Það er náttúrulega líka að segja stærlega sér, en við gerum þeim erfitt fyrir. Það voru ekki margir þeir sem hýta góða leik og meðan ég er nánast allt sem við lögum upp með gekk upp og já, þá bara leiti eitt að öru, náttúrulega fundu taktið mjög snemma og við fundum bara kraftinn í liðinu og mjög góð sem. Talaðu um það fyrir þeim að leika og æfingum að þjálfa, æfa vel upp, hræða upp uppinn og kera svolítið á þau og þau voru mjög áberandi í þessu leik. Já, þetta var uppleikið. Við ætlum að gera alveg gríðarlega stíft á þau og skrúa aðeins upp fyrir þessi aðeflu sem hafði verið okkur styrkleiki. Næðis vanta kannski og við gerum rúmlega það og það sýndi sér líka í leikann. Þannig lítur að vera létt bara eftir svona sigur, eftir svona það sem myndunni gengið? Já, ég get alveg við gengum það. Það var líki pressa okkur og maður finnur hún alltaf fyrir pressa með landsliðinu en við fannst vera smá auka pressa okkur í dag og við stóðum stundir henni, ekki spurning. En við hefur leikur sunnundag inn og séu þar eða hvað er í gulsigildi, það er ekki spurning. Færðu rólegri í þennan leik eftir svona? Það er alltaf hættulegt að fara rólegri leiki. Ég held að við þurfum að njóta þess að hafa spilað vel, ekki spurning og hafa fundið svona gamla góða taktin. En það er líka kunst að spila tvo leiki í röðu vel og halda fókus. Takk fyrir þetta.